Perché vai per la realizzazione del progetto dall'OECD G20 davart l'imposizione de taglias in grandes gruppas di interpreses. L'Organizzazione de Cooperazione e Sviluppo Economic OECD e la gruppa dels 20 pajais industrials e 9 pajais industrials ils pli importants, G20, volen midar las reglas dell'imposizione de taglias in interpreses grandes internazionales. La Svizzera è in davar 140 stadis partecipà a questo progetto. Il progetto consiste di due parti. Primo, l'imposizione de taglia en il pajais de marcià. Las interpresas doan pagar de nov era taglia en ils pajais nua che las venden lur rauba u offren lur servetgs. Quai per totche interpresas che fan ina svieuta annuala de almain 20 miliardas euros ed in gudogn de almain 10% della svieuta. Quai en var 100 interpresas en l'entir mont. Secondo, imposizione minimale de taglia. Gruppas di interpresas che han interpresas en de pli kin pajais e che fan ina svieuta annuala de almain 750 milions euros doan pagar en mincha pajais almain 15% taglias in il gudogn. Tenor la Constituzione federale vengono tractadas in Svizzera tutte le interpresas egualmain quai che per toccia la taglia. Perché la Svizzera possa fare eccezioni per interpresas internazionales grandes dovri in midade della Constituzione. Midades constituzionales en sottomessas al referendum obligatoric, per quai ven quest proiectus en votazione. Che sa midas? Se il progetto viene approvato, può la Svizzera introdurre le nuove regole per l'imposizione de taglias in interpresas grandes. L'imposizione minimale de taglia viene introdotta il 2024. Le interpresas pertucciadas stanno pagare le taglias supplementares a partir da quel momento in Svizzera. Da queste entradas fiscales van 25% alla Confederazione e 75% als cantons e dallas vischnancas, en ils quals e las quales las interpresas en obligadas da pagar taglia. Se l'imposizione de taglia in il pajais de marcià viene realizzata in la pratica, ston il Cussegl federal ed il Parlament ang decider. Cenin en ils arguments de las aderentes e dels aderents? Las interpresas pertucciadas ston oramai pagar taglias. Questas entradas fiscales doan restar in Svizzera. La repartizione delle entradas fiscales supplementares è in buon compromiss. El ven sostegnida dalla Confederazione, dels cantons e dallas vischnancas. Les entradas fiscales supplementares po la Svizzera investir in sia attractivitat. Uscia è possibile da mantenere plazzas de lavur. Cianins en ils arguments de las adversarias e dels adversaris. La Confederazione sta survenir de pli entradas fiscales che ils 25% planisats, ma uscia po l'entira Svizzera profitar de quelles. Las entradas fiscales als cantons sta venir repartidas a modo pli eguala, qua gide de sminuir la differenza fiscale tra ils cantons. La repartizione delle entradas fiscales alle vischnancas sta venir reglada in la Constituzione federale. Se te vols che la realizzazione del progetto dell'OECD G20 davart l'imposizione de taglias in gruppas di interpresas venga approvata, lura votescia già. Se te vols che la venga refusata, lura votescia na.